Habidere, meine Freunde der leichtgesinnten Unterhaltung. Heit spielen mer mol A Way Out o. Zwar net bloß ich alloa, sondern aa mit em Pritscher. Jo, servus. Gut, dann starten mer mol. Jo. Also in dem Spiel muss mer vorm Gefängnis ausbrechen. Das is das Einzigste, was ich weiß. Schauen mer mol, wie's wird. Ich weiß aa net mehr. I don't know. Haven't really thought about it. You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr. Overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying that I'm not smart? Your words, not mine. Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done. Ich hoff, da gibt's deutsche Untertitel. Can't argue with that. Ja, muss mer nur einstellen. Echt, hast du das schon rausgefunden? Ja. Also ich nemm en Vincent Moretti. An? Wen? An linken. Okay. Ja, dann nemm ich an Leo Caruso. Passt. Ich bin ready. Magst du das durchlesen oder net? Mein Englisch is eh net so das Beste, also. Also, wurscht. Also, scheißegal. Im Video kennst du stoppen, wenn du es durchlesen möchtest. Ja. Passt. So, dann schauen mer rein, gell? Hast du jetzt schon rausgefunden, ob's da deutsche Untertitel gibt? Ich weiß net. Ich weiß zwar, dass deutsche Untertitel gibt, aber man hat noch net in Einstellungen rein können. So, dann fangen wir schon mal gut an. Jo. Ein jo sehr faires Game. Prison Area. Oh, da fällt er fast um, der Bus. Passt. Von Kur. Also das Spiel ist von 2018. Werd's wahrscheinlich schon irgendwo gesehen haben. Aber ein boarisch Let's Play, sowas gibt's ja net oft, ne? Unikat muss aa mal da sein. Gibt's nur bei uns. Genau. So. Hey, da bist du. Ja, du siehst jetzt dasselbe wie ich sieh, oder? Dass ich in einem Bus drin sitz. Ja. Okay. Weil ich weiß nicht mehr, wie wir gemeinsam reinkommen. Auf jeden Fall sehen wir uns wir nicht die ganze Zeit. Ist eigentlich der, was im Gefängnis ist, oder der, was heraus ist? Ich kann nur gleich sagen, aber wenn ich im Bus drin bin, dann bin ich wahrscheinlich drin. Ja, wahrscheinlich ja. Aber du bist doch auch schon, ja, du bist auch drin. Ah ja, ich bin nur da oben. Jetzt da. Get off the bus! Alter, geil. Keep it up, boys. You don't have all day. Das siehst du wie jetzt auch, oder? Ja. Bei mir stehst du aber einfach nur rum. Ja, weil ich grad schau, wie man deutschen Untertitel macht. Move your asses inside. Move it, maggots. Get inside. Hey, are you okay? What do you want? Nothing. Super, Mann. Then walk away. Sure. Der ist ja grantig angemacht da, wenn man bloß reinkommt. Oh my God, man, this place is bad. It's really, really bad. I don't know. I can't survive in here. I don't belong in here, man. Aber schon richtig Lust, dass wir weiter da drin bleiben. What is it you know about this place? It's bad news, man. Bad fucking news. Really? You serious? Worst mistake of my life getting my ass chucked in here. The worst mistake. An den Zaun hätt das eigentlich ohne müssen, wenn ich reingeh. You're up, Get in there. So, na, dann schauen wir mal. Sign this. Haben wir das Autogramm affe? That's all I need. Move along. Come here now. So, warten schnell, Leit. Get undressed. Ziehen wir uns mal aus. Pritscher. Sexy, ja. Gibt's jetzt deutsche Untertitel, hast du das rausgefunden? Ah, schau hin, geh schön nackert zum Duschen. Ah, wärst abgespritzt. Bleibt die Sicht jetzt die ganze Zeit so, oder was passiert denn da? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht mehr, was ich alles tun kann. Ja, an die gelben Punkte kannst du eindrucken, gell? Das hast du schon rausgefunden. Ja, das hab ich schon rausgefunden. Ey, jetzt schubst du mich auch noch weg. Du kannst wahrscheinlich nicht runtergehen. Können wir eine reinhauen? Schauen wir mal. Vorbeisneaken. Isn't this enough? Okay. Ja, dann nicht. Das heißt, erstmal da rum dann. Ja, da bin ich schon reingegangen, da bist du jetzt spät dran. Are you done yet? Wie lange möchtest du dich noch abspritzen lassen? Ich weiß nicht, wie wir da wegkommen. Ich kann nichts drücken. Q. Nicht? Nein. Jetzt halt G. Ich kann nur G drücken. So. Aber der sagt halt immer wieder dasselbe. Ah, ich schätz, dass du irgendwas machen musst. Ah ja, das quasi. Da oder vielleicht? Ja, genau. Are you done yet? Oh, der wird erstmal verprügelt. Oh, da kommen's. Zu dritt gleich. So ist es in Amerika, gell, dass man da mit dem Feuerwehrschlauch abgespritzt wird. Ja, freilich. Ja, jetzt ist bei mir das Bild auch wieder größer geworden. Schauen wir mal, schmatzt man mit dem. Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack. Prison life, man. I guess you're right, but people fight in here every damn day. It's way too crazy in this joint. Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it. Oh man, I can't get used to that. I can't even fight. Jetzt werd emol Bua. Ja, du bist schon langsam mehr, oder was? Ich werd schon ganz rot. Ja, mich schon. Geht's ja. Hey, what's up with you? Having the best day of my life, man. I'm telling you, best day ever. Really? Mine too. So you got beat up and robbed as well? Yeah, twice. For breakfast. Really? Of course not. Aber solang du noch nicht bist, dann schau ich mal, ob's da Arms up. Stand still. Deutschen Untertitel? You're clear. Ja, aber schaut jetzt da ziemlich wenig aus, ne? Hey, guard. Ah, man sieht en schöner Pipi. Sure, take all the time you need. Ganz geil. Oh, man. Mit Speer auf. Auf geht's. Ich bin jetzt, glaub ich, mit dem Typen zusammen, mit dem, wo du grad geredet hast, oder? Gut, Büro. Schau mir das so. My name is Williams, and this is my prison. You two, break it up. Now. Any questions? Yeah. When are we allowed visitors in here? Da bin ich unten. Jo. Also ich bin der, neben dem du. Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here. You heard him, man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go! Pfiat di, Britscher. Habe die Ehre. Sehen wir uns später. Hoffen wir's mal. Da bist du schon hin. Da bist du unten. Come on, get up the stairs. Kann mit dem da drin reden. What's up with you? Meditation, man. Das ist die Frage, wo ich hin muss. What the hell is that? It'll set you free. Let's go. Get in your cell. Also ich bin jetzt in meiner Zelle. The only thing that will set me free is walking out the front door. It'll free your mind. Close up 49. You better stop taking those drugs. Took you long enough. Hey, Leo. What's up? Looks like you got yourself a new neighbor. Who is it? I don't know, man. Some white guy. Thanks for the update. Oh, ich hab Klopapier. Yeah, no problem. Perfekt zu Corona-Zeiten. Ja, ja. Komm mal her. Let's go. Inside. Hey, relax. I said do it. Go. Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Du bist genau neben mir, oder? Close up cell 48. Jetzt, ja. Ja, ich bin 49. 48. Hey, Leo. What? Someone wants to talk to you. Yeah? Who? I don't know, man. He's over there. That's all I know. Du musst zu mir, oder? Also ich bin unten, auf jeden Fall. Da ist ein gelber Punkt drüber. What are you guys looking at? See that guard over there? I hate him. He put me in the hole for 3 weeks. I'm gonna kill him. No, man. You can't do that. They'll just throw you back in and it'll be for good this time. Shh. Can you hear that? Hear what? A voice. There's a voice. You can't hear it? Haben wir schon einen Psychopathen bei mir? Nice. Sorry, I don't hear anything. But it's so clear. Are you sure? Yeah. No voices in my head. Wait, are you saying it's all in my head? It sure sounds like it. Take him out, you're gonna make all our lives miserable. Yeah, I agree. Ich mag das finden. Listen to him. I don't care. Aber das noch ein bisschen trainieren, Alter. Whatever. Good luck, man. Five. Who's winning? Muss man voll tippen. Me, of course. Siehst du das? Why is that? Ja, ich sieh's. Skills, man. What can I say? Siehst du, also, Do you really think it's about skills? Ja, schaff's nur. It's nice, man. Schau mal. Alle. Talking about? Of course it's skills. Skills my ass, you lucky bastard. Come on, just throw the dice already. Okay, das dauert jetzt schon extrem lang. Nur einen schaffst nicht, das können wir wetten. Alle, 12 schaff ich. Na. Hey. Doch, schau, hab ich geschafft. My wife left me. Aber so, ich hab keinen Bock mehr. I got nothing anymore. Nothing to live for. Nothing, man. What happened? She met another guy. Whoa. That's a tough one. You're telling me. Stay strong, man. I'll try. Stehen uns vier im Weg, oder was? Ja, da bin ich aa. Also ich hab mich grad dazwischen gebatzt. What's going on here? Bei mir speibt einer. It's none of your business. Now get out of here. Tough guy, huh? Are you looking for trouble? No, but I'll let you know when I am. Ich kann da nicht durch. Does it work? Yeah, man. Are you sure it isn't just a way for him to get some close physical contact? What? What? Well, you know, from where I'm standing, it doesn't look too good. Looks to me like he's trying to snap some other things in place. Wait, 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 wait. What do you mean, huh? What do you mean? Well, Schaut ein wenig komisch aus, was die da machen. All right, thanks. Aber was denkst du, hä? Der renkt im Rücken ein, das Ding. Stimmt. Ausgerenkt, jetzt müssen wir ihn wieder einrenken. Hey! Let me go! Oh oh. There you are. It's time to play. Ah, geil! It's not about what I want. It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside. Den klopp ich nieder. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Da bin ich gespannt. Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Ich steh noch. Get in there, new fish. Hey, hey, what the hell? What are you doing? Ah, bin ich auch da. Huh? Jetzt macht man fertig. You idiot. Come on, motherfucker. Ja, jetzt geben wir die Skills, Alter. Hey, helf mir mal. Ah, ey. Ist gut, dass man da nur Maustasten drücken muss. Ja, ist echt so. Schick ihn zu mir. Ich mach ihn fertig. Warte, warte, warte. Ja, noch vor das Maul, Alter! Auf geht's, mach ihn fertig! Ja! Helf mir mal! Ich kann nix machen. Ja. Schaff ich schon. Oder nicht. Jawohl. Jawohl! Hacken! Jawohl, jawohl! Auf geht's! Und weg mit dem! Hoppla! Jetzt kommt er gleich zu mir, oder? So, jetzt du. Na. Okay, oder nicht. Ja, wow. Oh shit, oh shit. Immer dann, wenn's lustig wird. Legen wir uns hin, wir haben auch verletzt. Ja, genau. Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on! You better watch your back. You. Oh. Keep moving. Der Drohne. Das Bummel. Stay the hell away from me. Das Drohne wird uns dann schon noch vergehen. Was bist du mir jetzt so, hä? I'm so sorry. Hast du schlecht gekämpft. Ja, genau, okay. Du hast ja alle zu mir geschickt. Ich hab, glaub ich, von denen vier hab ich drei. Ja, genau. Here you go. Come on, I don't got all day. All right, thanks. Yeah, yeah. Next. Brotzeit. Fehlt nur das Bier. Brotzeit. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I wanna eat. Da bist du, oder? Hey, is someone talking? No. I don't hear anyone. Me neither. Fernbleiben von dir. Was hast du gesagt? Die ignorieren mich einfach. Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay? Ooh, we got a tough guy over here. Sure looks like it. Lecker Hackfleisch. What are you gonna do about it, gringo? Wenn die jetzt nicht abzeichnen kann, ich sag's. Ja, hey, man, genau. All right, shit, man, relax, okay, go. Hast Hunger, hä? Fuck, eat. Ja, ich hab dermaßen Hunger. He's sick. What happened to him? He eat this crap you're spilling out? Gib mir mal so ein Fass. We haven't even tasted it. Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant? Hey, you, here I come. Whatever, man. Oh, ist der Dicke wieder. Da, der Messer. Was mir nicht mehr helfen. Doch, doch, ich bin doch. Warte, das hab ich noch nicht aufs Maul gekriegt, jetzt geht's drauf. Ja, wieder. Jawohl, auf geht's. Schön über den Tisch drüber. Einmal so ein Bratpfann genommen und über den Schädel. Oh oh. Here, take this. Fang's, fang's ab. Scheiße. I'll kill you. Kill you. Come closer. Let me carve you up. Come on, scumbag. Come on, come on. Jawohl. Where you going? Huh, now I got you cornered. You can't run. Fuck you, man. I'm gonna cut you. Irgendwie ist es ziemlich lahm vom Typen, oder? Come on, come on. Wir haben alles gegen den Schädel und er bleibt einfach stehen. Ja, ja. Oh oh. Das wär schon ziemlich unfair, wenn wir das so viel gegen uns haben, gell? Hey, grab him! Come here, asshole! Oh, da kommt Hilfe. Yeah, come on. Come on, what do you want? Okay, das ist irgendwie nicht so große Hilfe. Yeah, come on. Die! Ich glaub, der hat mehr Angst vor dem Typen, hä? Der geht ab, das Bummel! Irgendwie ist die Story ein bissel komisch. Bis jetzt. Ja. Schauen wir mal. Ja. Aber das sehen wir erst im nächsten Part. Shit. Ich find's gut, dass es weiterläuft, aber ich mach jetzt einen Cut. Jo. Also, habt ihr Passt. Servus.